Ah. Toby. Oh dear, Toby. I wasn't aware that you were Watson's new literary agent. So, jetzt gucken wir mal. Untersuchen wir mal. Let us determine just what we have found here. Let us pour liquid from the bottle into a test tube to perform an analysis. Was? Ich hab nicht aufgepasst. Verdammt. Unbekannte Testzeit. Da rein. Warte. A colorless, water-based liquid. Inhalieren. Oh. Quite a strong floral aroma. Schmecken. Holmes? What are you doing? It has a bitter taste. What if it's poisonous? Did you ever see poison stored in enormous jars like that? Anyway, there is a doctor nearby. So what do you think it is? It is some kind of organic compound. Let us vaporize the liquid and see what happens. Oh, ich freue mich so sehr auf den neuen Teil. Small colorless crystals. Colorless, tiny crystals that are soluble in water, with a floral smell and a bitter taste. Watson, could you pass me that small bottle, please? Of course. Here you are. Holmes, do you know what it is? Wagner's reagent. There was a label on the bottle that you passed to me. No, Holmes, I meant the bottle that we found. Let me add the reagent and see if there is any sediment, and then I shall tell you. Was war jetzt deine Aussage? Ich soll das... Hier? Was war's? Hier rein tun? Nee, da rein tun. Nein, da rein tun. Da. Ah, jetzt ist es rot. Red sediment, just as I suspected. This liquid is of organic origin. It contains some alkaloid. Most likely it is unstable, and that is why there is a quantity of gold dust to prevent contamination. This mixture is probably a fertilizer. Someone was carrying out unusual experiments in the garden's laboratory. Faszinierend. Faszinierend. Wollen wir jetzt mal zu dieser göttlichen Gesellschaft? Mir fehlt der Tobi! Ich habe immer noch, also momentan habe ich... Oh, Entschuldigung, ich hatte noch keinen Kaffee heute. Heute war es ein bisschen, ja. Ich habe immer noch keine Ahnung, also keinen groben Plan, wer das sein soll. Aber wir forschen ja noch. This place is beautiful, Holmes. Oh. Its atmosphere is remarkably soothing. Let us find someone who could help us. Gefunden. Wow. Bitte habt nichts damit zu tun. Du zerstörst das Bild, Watson! Guck mal, da die Glocke. Wow, ist das schön hier. Good day to you, sir. My name is I am exalting the sap. A while can you wait? From the trace of elements and moreover from the quality of the ambient geotropism it depends. Therefore, please, mind my gravitropism. Its balance, do not disturb. Disturbed is most definitely the word. There. Completed is the symbiosis. Welcomed you are. To introduce myself I shall. I am the Green Grand Mystic. The
The Green Grand Mystic himself. This is me. Who am I speaking to? We are two gentlemen who are extremely interested in the vegetation philosophy that is advocated by this establishment. Listening to you, I am. Erst einmal checken wir ihn ab. Das ist ja voll schön. Übrigens ist ja aufgefallen, mit meinem Anzug passe ich irgendwie ganz gut in dieses Setting rein. Ich glaube, ich sollte umziehen. Bull Baker Street, der Drache am Hals, eine Tätowierung. Schmieden an den Fingern. Okay. We should like to take a look around, to immerse ourselves in the wisdom that emanates from here. It is a school of anastomosis, the divine scholastic syndicate for vegetation veneration and meditation. You may say, the divine syndicate, glory to the eukaryotic. Only true devotees, those whose hearts are ready to spermatophize in sharing of knowledge, are permitted to physically enter our vegetable kingdom and its wisdom. And to be permitted, you must earn it. Yes. Okay. Ihre Töpfe. We visited Kew Gardens, and we found your symbols on their flower pots. Coincidence, I am thinking. They would scavenge our refuse. It would not surprise me. It was merely an observation. Bereit, mein Freund. Bereit. Green Grand Mystic, we are ready to become devotees and gain access to your temple. What is the name of our Lord, our God King? Our God King's name is Trewan, Green Grand Mystic. Oh la, good, good, I like you. Here is the holy key to the wisdom place. Holy donation can you make whenever you so wish. Thank you so much. I pray you to taste our fertilizer substance. From the burdens of life it helps to free. But of course. Raw sap, it is called. It is near the entrance. Well, we will leave you to your meditation. Der Typ ist voll cool. Der große grüne Mystiker ist ein seltsamer Mann. Er hat eine chinesische Tätowierung, zudem hat er auf der linken Handfläche eine Narbe, die entsteht, wenn man eine chemische Pipette zu stark drückt, während man versucht, eine Flüssigkeit aufzunehmen. Er hat demnach Erfahrung mit Chemie, was durchaus Intelligenz erfordert. Ja, deswegen war ich auch immer so gut in Chemie. Ich höre immer noch einen Tobi irgendwie. Oh, ich will mir die Glocke ganz kurz ansehen. Oh, ist sie cool. Achso, ja. So, warte, ich fange hier an. Da. Kaffeescherbe. Scherben. A fragment of a flower pot. Fragments of a flower pot. It fell down here. Aha. Hä? Was? The Kew Gardens symbol. Was? Weiser Mann, was hast du getan? Hast du was geklaut? Kann ich hier rein? Oh mein Gott. Watson, das musst du sehen! Watson!
Lass uns der Erleuchtung empfangen. Los, Watson, komm! Wer bist du? Osmosis and photosynthesis. Ah. Aha. This door is locked, but I can try to open it. Na, natürlich. Faszinierend. Ich brauche wieder eine Basis. Warte mal. Wir können ja erstmal. Warte mal. So. Ja. So. Wie viele hätten wir hier? Was ist denn hier nur die? Ja. Das könnte auch passen. Ah, warte. Oh, warte. Zack. Ja. Nein. Nein. Ah, das ist hier so komisch. Soll ich mal hier ein Stück zu finden? Was könnte das hier sein? Könnte, ist es aber anscheinend nicht. Nein. Aber jetzt bin ich auch einmal durch. Warte mal. Ach so. Hä? Nee. Ach, das muss noch da. Ich bin so dumm. Ja. Ey, jetzt habe ich es. Ah, warte. Was ist denn hier? So. Ja, das könnte so passen auf der einen Seite. Jetzt muss ich das nur auf der Seite passend machen. Was könnte das sein? Geil. Das bleibt unser Geheimnis. Aha. These instruments are used for smoking opium. Okay, cool. That would be enough to perform the most difficult of chemical experiments. Aha. This substance is an alkaloid, the same as in the bottle we found in the bushes at Kew Gardens. Faszinierend. Und This cabinet is full of chemicals. They are the same as the ones we found in the laboratory at Kew Gardens. ich glaube, Tobi hat sich in meinem Herz und Verstand eingeheult. A vast amount of opium. Ja. Sonst haben wir hier, glaube ich, alles, ne? Okay, cool.
gesagt, das bleibt unser Geheimnis, ja? Unser Geheimnis, unser Dreiergeheimnis. Das. Ah. Ah, Tobi! Na? Da. Da. Caterpillars. They are raised as food for certain plants. Let's take them. Oh. Alter! Der hat auch keinen Charme. A tropical plant. Nothing of interest. A tropical plant. Nothing of interest. Okay, cool. Okay, cool. Was? Was machst du denn hier? Alter. A tropical plant. Nothing of... A tropical plant. Okay, cool. Nicht von Interesse. A tropical plant. A tropical... Ja. Tobi. Ich verstehe. These 3 plants are identical to the ones shown at the exhibition. I shall take them. Sag mal. Sag mal. Sag mal. Holmes. Vielleicht sollte man gegen dich ermitteln. This green, grand, mystic fellow seems rather suspicious, Holmes. We should search every inch of this place. Da bin ich dir schon einen Schritt voraus. Okay, warte mal. Aua. Tödliche Pflanzen gestohlen. Einige der Pflanzen, die nach der Ausstellung gestohlen wurden, haben sich als tödlich für Menschen herausgestellt. Weiß ich nicht. Der neue Direktor, Diebstahl und Mord. Der oder die Mörder könnten diejenigen sein, die die exotischen Pflanzen inklusive der tödlichen nach der letzten Ausstellung im Q-Garten gestohlen haben. Okay. Verdächtige Zutaten. Es hat den Anschein, als ob die tödlichen Pflanzen das Akaloid und auch irgendwas miteinander zu tun haben. Mit Pflanzen experimentieren. Führen Sie ein Experiment mit den tödlichen Pflanzen durch, bei dem Sie Akaloid und die Raupen benutzen. Okay, cool. Cool. Hab ich. Perfect, Watson. We can begin our experiment. Aber wir 3 haben unser Geheimnis, von dem Watson nichts weiß. Vor allem, weil er mir jetzt schon wieder nicht folgt. Kann ich ihn noch was fragen? Jo. Wahrscheinlich die Töpfe. Do you have friends at Kew Gardens? None. Not worthy there. Specific to Garden. Gardens? Oh Gott. Oh fuck. Ja, Entschuldigung. Sind jetzt alles Do you have friends at Kew Gardens? None. Not worthy there. Nevertheless, we have seen Kew Gardens flower pots in your yard. How could they happen to be there? What? Our sacred place you permitted yourself to search. Sacrilege. No, really now. There was a theft of plants at Kew Gardens a matter of days ago, and we believe the pots we found here may be connected with it. Please tell us, were you involved? No.
Those plants were ours. They had stolen them from us. How so? Their director, Dump, I believe. Done. Yes, that's what I said. He borrowed from us 3 of our sisters for the exhibition at his greenfly-infested gardens. But he never gave them back to us. Excuses and imbecility. So we went in and saved them. I see. So, if you stole those rare plants from them, then it means... Ah, I get it. Bravo, Holmes. I think the case is solved. No, we did not steal. We saved. Well, as a matter of fact, we were unable to find our 3 plants. I beg your pardon. And yet you took all of the exotic plants from the stand. They had disappeared. It was the least we could do. They stole our sisters, and so we stole theirs. Well, we will leave you to your meditation. Okay. Was haben wir denn hier noch? Ja, das Experimento. Ab in die Baker Street! Mit meinen Toby Watson. So. Ah, ohne Witz, die Stelle zu wärmen hat irgendwie nichts gebracht. Ah. So. This green, grand, mystic fellow seems rather suspicious, Holmes. What should we do next, Holmes? Du kommst mir irgendwie auch nicht gerade unverdächtig vor. Wie ist das denn? Hat er das jetzt ihm einfach... Ich könnte mir das den ganzen Tag ansehen. Watson sucht seinen inneren Zen. I imagine that one of these plants would be capable of releasing a toxic vapor. I need to find out exactly how it could be done. I shall begin now. Watson, if you are at all optimistic to have dinner this evening, then I'd recommend that you put on the gas mask. Oh, guck mal, die bewegt sich. Okay, tschüss. No reaction. Oh. It appears to have fallen inactive after being disturbed. Voll süß irgendwie. Oh. My word! It shot a spike at me after I stabbed it with a pin. I imagined that its reaction would be ferocious if I increased the strength of my attack. Faszinierend. My... Okay. Zack. Oha. This plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. Oh. Das ist schüchterne This Pflanze. plant becomes inactive after being drenched with alkaloid. Das ist eine schüchterne Pflanze. Oha. It appears to open after being soaked with alkaloid. Okay. How interesting. What a strong and effective defensive mechanism.
I find the behavior of predators utterly fascinating. Ich auch. Oh, It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. I am interested in what might occur if the prickly plant should shoot at it. warte. Ist? Okay, warte mal. Öffnen wir die noch einmal. It appears Ja, was passiert, wenn ich reinsteche jetzt? Ah. it closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. I am interested in what might occur if the prickly plant should shoot at it. Erstmal machen wir die wieder auf. Ja, aber ich hab ja sonst nichts mehr, ne? Mit diese Sachen. It appears to open. Okay. This- Oh. Geht nicht. I find the behavior. Hä? Was soll ich denn jetzt noch machen? It closed again. I believe I saw a small cloud of gas. I wonder what secrets this plant is hiding. Perhaps if we agitate it to a greater extent whilst it is opened, it will reveal a little more. I am interested in what might occur if the prickly plant should shoot at it. Ach, jetzt habe ich es, glaube ich, gerafft. Okay, warte mal. Zack. It. How interesting. What a strong and effective defensive mechanism. I am interested. Warte mal, kann ich die vielleicht tauschen? So, jetzt ergibt das doch Sinn. Toxic gas with spores. Extraordinary. Alle drei waren's. The plants would be capable of killing only if they were directly next to the victim and stimulated at precisely the right moment. Let us take our caterpillars to the Colonial Collection Room. We may see things more clearly there. It is too early, Watson. Our suspects will be there. Let us investigate Kew Gardens one more time and ask some questions. Verstehe. Au. Verdammt. Warte, ich wollte eigentlich das hier. Hi. Ermittlungen in Kuran fortsetzen. Aua. Okay, cool, machen wir. Warte mal, das haben wir alles, ne? Könnten, unterhalten Sie sich. Mit einem Verdächtigen über den Tag des Mordes. Okay, cool, machen wir. Hier. Oh. Ich hoffe, dass das langsam mal wieder weggeht. Puh.
mich gerade berührt? Immer diese Frage in jeder Aufnahme. Can you tell me if you saw Mr. Montague Dunn on the day of his death? Yes, of course. I met him, and we went to see Albert, his son, at around 9:30. He appeared quite calm. What were you doing on the morning of the accident? After paying multiple visits to Albert, I had a little talk with Miss White. Then I returned to my desk to complete some paperwork. Suddenly I observed that Mr. Dunn was not feeling well, so I ran immediately to fetch Albert. I clearly remember that it was around 10:30, for I was late that morning. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Au! Ja, tun wir das. Albert! Albert! Albert!